Moni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye konse kumene muli. Tilandiranenso pano patiyankhule na Ambuye lero ndi Lamulungu la 5 Pasaka lero pa 15 May 2022. Mawu athu alero mawu oyamba ntchito zatumwi mutu 4 ndime ya 21b kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Maria Mtumbuka a wamama wa Chitemwano kuchokera ku St. Benedicta Parish, Chiwavi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu achiwiri mawu m'buku la Chivumbulutso mutu 21 ndime yoyamba kulekeza 5a. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Filipina Mkolongo a wamama wa Chitemwano kuchokera ku St. Benedicta Parish, Chiwavi, mu Diocese ya Mzuzu. Uthenga wabwino monga adalembera Yohane mutu 13 ndime ya 31 ndi ndime 33a kupitiliza ndime 34 kulekeza 35. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 14 ndime 21 mpaka 27. Paulo ndi Barnabasi atalalika uthenga wabwino ku Delibe kuja ndi kukopa okhulupirira ambiri, adabwerera ku Listala, ku Ikoniyo ndi ku Antiokeya mdera la Pisidiya. Adawalimbisa mtima ophunzira aja, nawawuzisa kuti asataye chikhulupiriro chawo. Adawuza kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira masauso ambiri. Pa mpingo uliwonse adakhazika akulu a mpingo, ndipo pakupemphera ndi kusala zakudya adawapereka kwa Ambuye amene anali atamukhulupirira tsopano. Pambuyo pake adabzola Pisidiya nakafika ku Pamfiliya, ndipo atalalika mawu a Mulungu ku Pega adapita ku Ataliya. Kumeneko adalowa mchombo kupita ku Antiokeya kuja, kumene adaperekedwa kwa Mulungu kuti awalimbise pa ntchito imene tsopano anali atayisiriza. Pamene adafika kumeneko adasonkhanisa mpingo wonse nafotokozera zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo, ndiponso mmene iye adatsekulira anthu a mitundu ina njira kuti akhulupirire. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Dzakumwamba kwatsopano ndi dziko lapansi latsopano. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la Chivumbulutso mutu 21 ndime 1 mpaka 5. Pambuyo pake ntaona thambo latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Paja thambo loyamba lija ndi dziko lapansi loyamba lija zinali zitazimirira, ndipo nyanja panalibenso. Tsono nditaona mzinda woyera Yerusalemu watsopano ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu. Unali wokonzeka ngati mkwati wamkazi wokonzekera mwamuna wake. Nditamva mawu amphamvu ochokera ku mpando wachifumu uja. Mawuwo anati, tsopano malo okhalamo Mulungu ali pakati pa anthu.
Iye adzakhala nawo pamodzi ndipo iwo adzakhala anthu ake. Mulungu mwini adzakhala nawo ndipo adzakhala Mulungu wawo. Iye adzawapukuta misozi yonse m'maso mwawo. Sipadzakhalanso imfa, chisoni, kulira, kapena kumva zowawa. Zakale zonse zapitiratu. Pamenepo wokhala pa mpando wachifumu uja anati, tsopano ndisandutsa zonse kuti zikhale zatsopano. Adanenanso kuti, lemba zimenezi, pakuti mawu amenewo ndiwo oona ndi oyera kuwakhulupirira. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yudasi atatuluka, Yesu adati, tsopano Mwana wa Munthu alemekezedwa, ndipo mwa iyeyu Mulungu walemekezedwa. Ngati Mulungu alemekezedwa mwa iyeyu, Mulungu mwini adzalemekezanso iye, ndipo adzachita zimenezo posachedwapa. Ana anga, ndili nanube kanthawi pang'ono. Monga momwe ine ndidakukonderani, inunso muzikondana. Mukamakondana, anthu onse adzadziwa kuti ndinudi ophunzira anga. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Takumananso lero ndi nkhani ya chikondi. Pamene tili mchaka ichi cha Pasaka, tikumbukire kuti Easter season, Easter celebration, chaka ichi cha Pasaka is a summary, is a symbolism of love. Chaka cha Pasaka ndi chikondi chimene Mulungu anatipatsa ife anthu, kutikonda kotheratu, kutitumizira mwana wake mpaka na kudzatifera pa mtanda. Ichi ndi chikondi timachitchula kuti agape love, unconditional love. Chikondi chosaona kuti uyu ndi ndani, chosaona kuti uyu achokera kuti, chosaona kuti uyu ndi ndani kwenikweni, koma tonsefe kutikonda ndi cholinga chakuti tonse tipulumuke, pasapezeke ndi nkhosa imodzi yomwe yotayika, tonse tipulumuke. Ifeka malembo oyera amanenetsa ndithu kuti kudzakhala chimwemwe kumwamba pamene munthu mmodzi wochimwayo atembenukira kwa Ambuye. Chikondi chodabwitsa, chikondi chozizwitsa, chikondi chosamvetseka, chikondi chosafotokozeka. Tili nacho chikondi chimenechi. Muzikondana monga momwe ine ndinakukonderani. Tikaona nkhani ya chikondi, ndikubwerera ku mawu onse amene awerengedwa. Tikuonamo kuti mkati mwa chikondi cha Mulunguchi, mwa Yesu Khristu, muliso nkhani ya ntchito za atumwi imene akunena kupitirira masautso. Ukamakonda chinthu china chake chabwino, umapirira masautso. Adayimba oyimba uja kuti, umutenge mwana uyu, ndayimika manja, ndalephera. Ati kuyesa kumuthamangitsa, kumusamutsa opita kwina, kumuthira nkhoko, kupanga zakuti, nkuona kuti anthu aja akondana zenizeni. Kulolera kunyozedwa, kulolera kuvutika, kulolera izi ndi izi, pamene pali chikondi chenicheni. Tikunena za chikondi chenicheni, osati mbwerera iyayi, kapena ntchedzero. Apa timangoona chikondi cha umunthu kuti ngati anthu amene akondana mwamuna ndi mkazi amafika polimba mtima, kulolera mazunzo. Mulungu akutikumbutsanso kuti kukondana kwathunso kudutsire pamenepo, chifukwa chakuti ngakhale chikondi cha ife anthuchi, foundation yake, maziko ake, the essence, the hub, ndi agape, ndi chikondi cha Mulungu. Chifukwa Mulungu ndi amene adalenga inu ndi ine. Mulungu ndi amene analenga akazi anuwo, amuna anuwo, amene munaferawo kuti ngakhale amukuthirani nkhoko enanu, koma munalimba mtima,
anthu nkuvomereza kuti tente alekeni awa, Mulungu ndiyesa ndi amene wakonzera kuti awa akhala amuna awo, awa akhala akazi awo. Chikondi chimene chocho tichikumbukire kupanga transfer to the love of God, kuti Mulungu ndi amene akutituma kuti nafenso tikhale okondana koposa. Kupitirirapo tikaonanso pa dziko lapansi si m'badwo wa lero wokhayi ngakhale makedzana, ngati pali liwu limene nthawi zina lakhala lopangidwa abuse kwambiri ndi liwu la chikondi. Anthu akhala akuwuzana I love you, I love you too, zambirimbiri. Chikondi ichi timachitchula kuti agape cha Mulungu, ichi tikunena cha mwamuna ndi mkazi ndi chija timachitchula kuti eros, erotic love, chimene chimakankha mwamuna ndi mkazi kuti amange banja, akhale husband and wife. Tikuyenera kumamthokoza Mulungu kumamuyamika chifukwa cha chikondi ichiso chimenechi cha husband and wife. Koma pamene tikufunitsitsa kupeza husband, kupeza wife, tionetsetse in a special way, dear young people, anyamata atsikana, tikumbukire kuti mmene tikumvera mu mtima mwathu kuti yayi ndikumufira, mwina ndi amene uyu nde ndi mahopu. Tikumbukire kuti pamwamba pa ma emotions tiyikeponso nzeru, reason, tiyikeponso faith, chikhulupiriro. Tikachita balance nzeru ndi chikhulupiriro, zimatithandiza kuti ma emotions athu aja akhale in check, whereby timuona inde he's handsome, she's beautiful. Nzeru ndi chikhulupiriro zikukumbutsa kuti awo ndi maonekedwe chabe, ndiye nzeru zija zikuwuza kuti no, let me move with her, let me move with him. Pang'ono ndi pang'ono alidere nkulinga utayenda naye. Mapempheronso pomwepo Mulungu mwa Mzimu Woyera amaunika yekha, amadzakulozera yekha kuti awa uhandisamala uwu ndi mere looks zapamwamba chabe, awa tikuti beauty wangengewa ndi zapamwamba chabe, mkati ndi nkhalamo. Zimachitika zimenezonso. Ndiye sizongoti yayi mpompopopo ati gugugu pachakuli gugugu ndiye aliyese wetima gugugu. Iwe gugugu ina machenjera naye, alipo di gugugu amene umaona di kuti khanga tidi apa guguguyu ndi weni. Put reason there, put faith, prayer, pemphera. Pang'ono ndi pang'ono umaona ndithu kuti nkuthekadi kuti uyuyu ndi amene ineyo Mulungu wandipatsa kuti akhale wanga ndithu. Koma tisapupulume, tisangothamangira kuti ayi malooks akuoneka bwino, izi zili bwino, mwakuti timagwanazo mbuna, timagwanazo mavuto, mpaka nakumalingalira pena contemplating suicide. Not even contemplating but doing it, kuti ndithu moyo chifukwa akuti wajesedwa flasi, akuti basi anamudabula, akuti basi zinapangika zakuti. Chikondi tichimvetsetse. Chikondi is not just an emotional feeling. Chikondi transcends the emotions. Chikondi chenicheni chimafika potsimikiza kuti nzangayo kandili mudi otani ndikumkondabe, ndadziwira kumanzere ndikumkondabe, ndili mahape ndikumkondabe, ndili mafrasi ndikumkondabe, zinthu zikuyenda ndikumkondabe, sizikuyenda ndikumkondabe. Nchifukwa ngakhale polumbira timanena zakuti pamavuto ndi pachani pamtendere, pamene muli ndi moyo olimba kapenanso mukutaninso mukudwala. So let's check kodi kukonda uku ndi nkhani ya ma emotions chabe. Kondanani kuti anthu adziwe ndinophunzira anga. Tikamakamba za ophunzira a Mulungu, ife achinyamata amene tili pa banja kale tizidziwa kuti kukhala ophunzira Ambuye Yesu sikungoyang'ana abishopu, apapa, aepiskopi, ino ansembe, asisteri, muzikondana adi ino ndophunzira Ambuye Yesu. Nzoonadi tili ndi udindo apapa, episkopi, ife ansembe anu, asisteri, abraza, kuonetsa chikondi, visible love. Ino nkumamva kuoma kuti taona na ansembe athu okondana ndi ophunzira ndi andani Ambuye Yesu. Koma tidziwenso kuti mbanjamo pamene tikukhala ena katili singo inde, komanso mabungwe osiyanasiyana amene ali mu mpingo,
kodi ndi kwayayo, kodi ndinu CWO CMO, kodi muli ku Divine Mercy, kodi muti ndinu a Third Order, kodi muti ndinu a Sacred Heart, muti ndinu ndani? Gulu lanulo likupereka fungo la chikondi. Munthu wina amene afuna kulowa gulu lanulo akuona kuti ndinu ophunzira Ambuye pokukhala anthu okondana. Aliyense asinkhe-sinkhe. Pamene tinakali munyengo ya Pasaka tikumbukire tonse anauka kwa akufa Ambuye kutionetsa chikondi chake, powauza ophunzirawa muzikondananso. Ifenso tiye tikhale utani kodi okondana, osamangonena za chikondi pakamwa pokha, but our actions should also manifest love of God. Mulungu atithandize tonse kukhala okondana, kuti anthu akaona mmene tikukonderanirana anenedi kuti awa ndi ophunzira Ambuye athu Yesu Khristu. Amen.